Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: ҳтәыла аҭоурыхи аконституциеи рдырыҩцәа, абас хьӡыс иаман Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы имҩаԥгаз аицлабра. Раԥхьаӡатәи жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә салон аихшьаалақәа ҟаҵан аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр ихаҭыԥуаҩ имҩаԥыргаз апресс-конференциаҿы. Нарҭдырреи адәынтәи афольклорҭҵаареи рцентр хәышықәсатәи аусура алҵшәақәа ирылацәажәон Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. 1994 шықәса ноиабр 26 рзы ирыдыркылеит Аԥсны аҳәынҭқарра Аконституциа. Уи амш азгәаҭара инамаданы атәылаҿы имҩаԥысуеит еиуеиԥшым ауснаӡатәқәа. Аԥсны Аконституциа 22 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы имҩаԥган ҳтәыла аҭоурыхи Аконституциеи рдырыҩцәа ҳәа хьӡыс измаз аицлабра. Ноиабр 26 ихьыԥшым Аԥсны аҳәынҭқарра Аконституциа иамшуп. Абри амш аҽны Иреиҳаӡоу Асовет Аилатәараҿы ирыдыркылеит ихьыԥшыму, идемократиатәу, изинтәу Аԥсны Аконституциа ҿыц. Иара убысҟан далхын аҳәынҭқарра раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба. Аконституциа Аԥсны аҳәынҭқарра ашьақәгылареи еиуеиԥшым аинститутқәа рырҿиареи рҟны ароль ду нанагӡоит. Атәыла азакәан хада адкыларазы ҳаԥсуа жәлар аԥышәа ӷәӷәа иахысыр акәхеит. Урҭ хацәнамырха ирзықәԥеит ахақәиҭреи ахьыԥшымреи. Уи аахыс иҵит 22 шықәса раԥхьа инышьақәдырӷәӷәаз еиԥш, иахьагьы Аԥсны азинхадақәа реизга аус шауц иауеит. Аҳәынҭқарра азакәан хада ахԥатәи астатиа ишаҳәо ала, ҳреспублика жәларбжьаратәи азин иасубиектуп. Убри азы егьырҭ аҳәынҭқаррақәеи иареи аиқәшаҳаҭрақәа рыбжьарҵалар ауеит. Аԥсны ахьыԥшымра аназхарҵа, ари астатиа аԥсҭазаара аларҵәара алшартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟалеит. Аринахыс Аԥсны ԥхьаҟатәи аԥеиԥш знапы иану иара ауааԥсыра роуп. Аԥсны Аконституциа 22 шықәса ахыҵра инадҳәаланы Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы имҩаԥган ҳтәыла аҭоурыхи Аконституциеи рдырыҩцәа ҳәа хьӡыс измаз аицлабра. Уи еиднакылеит аҳҭнықалақь аҟынтә ашколқәа 15. Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа аиҳабы Людмила Адлеиԥҳа иазгәалҭеит, ашкол хәыҷқәа ҳтәыла азакәан хада рдыруазар шакәу, анаҩс уи рыԥсҭазаараҿы рхы иадырхәар рылшартә еиԥш. Ари есышықәса имҩаԥааго усхкуп, хықәкысгьы иамоу, ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа Аԥсны аҳәынҭқарра азакәан хада, аконституциа иамоу ахәҭақәа, ахәҭаҷқәа зегьы рдыруа, аԥсҭазаараҿы рхы иадырхәо, иқәныҟәо иҟаларатәы рааӡара. Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа аспециалист хада Нона Ханагәа иазгәалҭеит, аицлабраҿы ахәыҷқәа Аԥсны аҭоурых еиуеиԥшым адаҟьақәа рыла рдыррақәа аадырԥшыр шрылшо. Иҟоуп азҵаарақәа ҳконституциа иадҳәалоугьы, лҳәеит лара. Аицлабра актәи ахәҭа иахьӡын ардырга бӷьыц, агәыԥқәа зегьы еиӡырыргар акәын ркоманда ахьӡ, асимволика. Ҳәарада, иҳәатәын уи ҵакыс иамоу, ражәабжь харҭәаан авидеонҵамҭақәа рыла. Ҳара ҳгәыԥ, амзаҿа, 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 амзаҿа. Ишдыру еиԥш, аибашьра аус абираҟтә символика аҿиара иацхраауан. Аамҭа цацыԥхьаӡа абираҟқәа ишьҭырхуан арра-политикатә ҵакы, доусы репоха иадыргаҷыданы иазыҟалон. Аицлабра аҩбатәи ахәҭаҿы ахәыҷқәа иалырхуан адҵа зҭаз иаркыз ашәҟәы. Анаҩс Аԥсны аҭоурых арыцхәқәа ирыдҳәалаз азҵаарақәа ирласны рҭак ҟарҵар акәын. Ари аицлабра иунарбон ахәыҷқәа рҭоурых ахьынӡардыруаз. Сражение у реки Ингур. Третий вопрос. 25 октября 1855 года. Установление советской власти в Сухуми. 4 марта 1921 года. Высадка морского десанта в посёлке Гантьяди, Цандрыпш. 15 августа 1992 года. Когда произошли Кодорские события в Абхазии? В 2001 году. Ахәыҷқәа рдыррақәа ахәа ршьон аӡбаҩцәа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә факультет арҵаҩцәа. Дара зегьы рыцклаԥшуан ахәыҷқәа рхымҩаԥгашьа, иалырхыз атемақәа, ҳәарада, рдыррақәа ахьынӡаҵауло. Ахәыҷқәа рықәгылара даара ибзиоуп. Иҟоуп ара баша ирдыруа, иҵауланы аҭоурых раарԥшра акәым, аха, иаҳҳәап, лымкаала хазы азнеира, дара, нас, иргәацԥыҳәаны избоит, аемблемақәа рымоуп, адевизқәа рымоуп, рышәҵаша, рҽеиҿкаашьа, уигьы хықәкыла иахәаԥшуеит азыҳәан, иубаратәы иҟоуп, иазыҟаҵоуп ахәыҷқәа. Хазы ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп иазыҟазҵаз, аџьабаа рыдызбалаз ари, зегь дароуп, џьабаауп, ахәыҷқәа идырҵатәуп, ирызнагатәуп, нас, еиҿкаатәуп. Аицлабрақәа рыхәҭак рылҵшәақәа рыла еилкаахеит иарбан школқәоу аԥхьахәтә ҭыԥқәа аанызкылаз. Актәи аҭыԥ ааныркылеит аԥшьбатәи ашкол аҵаҩцәа, аҩбатәи, 10-тәи ашьхарауаа рышкол, ахԥатәи, ахԥатәи абжьаратә школ. Аконкурс аҿы аиааира згаз Аԥсны аҭоурых азы ареспубликатә еицлабра иалахәхоит. Альбина Жьыԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Ноиабр 17-18 рзы Аҟәа имҩаԥысуаз раԥхьаӡатәи жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә салон аихшьалақәа ҟаҵан иахьа имҩаԥгаз апресс-конференциаҿы. Аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр ихаҭыԥуаа Дмитри Гәарамиеи Медеиа Ченгелиеи ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭакқәа ҟарҵеит. Ажәабжь ацылҵоит Илана Лашәриаԥҳа. Раԥхьаӡатәи ареспубликатә апедагогикатә конференциа азкын Аԥсны аҵарадырра ашьҭыхра, уи ҳаамҭа иақәшәо аҟаҵаразы амҩа ҿыцқәа рыԥшаара. Аҭҵаарадырратә салон мҩаԥысуан ҩымш, уи иалахәын Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи зегьы рҟынтәи арҵаҩцәа. Иара убасгьы ҷыдала ааԥхьара рыҭан аиҩызаратә ҳәынҭқаррақәа рхаҭарнакцәа. Урҭ аконференциаҿы ажәахәқәа ҟарҵеит. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Дмитри Гәарамиа агәрагара ааирԥшит ираԥхьатәиу, аха есышықәса зымҩаԥгара азгәаҭоу аҵарадырратә салон алҵшәа бзиақәа шаанаго азы. Ари еиԥш зымҽхак ҭбааз аусмҩаԥгатә раԥхьаӡатәны акәны имҩаԥысит ҳаԥсадгьыл аҟны. Иазгәаҭатәуп имҩаԥгаз аҵарадырратә салон аҩныҵҟагьы ишеиҿкааз еиуеиԥшмыз аконференциақәа, адискуссиатә клубқәа, иара убарҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ареспубликатә ҵарадырратә конференциа. Зегь реиҳа агәахәара дуны ҳарҵаҩцәа, ҳауаажәлар ирыдыркылаз акакәны иҟалеит аҵарадырратә цәыргақәҵа аартра. Уи рхы аладырхәит еиуеиԥшым аҵарадырра знапы алаку Аԥсни Урыстәылеи ахеидкылақәеи, Урыстәыла иреиҳаӡоу ашәҟәҭыжьырҭақәа, ауниверситетқәа. Аҵарадырратә конференциа апленартә еилатәараҿы хра злоу азҵаарақәа шьҭыхны рылацәажәара рнаҩс, аусура мҩаԥысуан астолгьежьқәа рҿы. Урҭ рҟны ирзааҭгылан аҵарадырра азҵаарақәа рҿы жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа рырҿиареи аусеицуреи ртемақәа. Аԥсны актәи аҵарадырратә салон рхы аладырхәит 100-ҩык инарзынаԥшуа асасцәа, еиуеиԥшым аҵарадырра аекспертцәа, аметодикатә рҵаҩцәа уҳәа убас аӡәырҩы. Аекспертцәа иҳарҭаз ахәшьарала, Аԥсны актәи аҵарадырратә салон имҩаԥысит иҳараку жәларбжьаратәи астандартқәа инақәыршәаны. Ҳгәы иаанагоит ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара аҵарадырра шьҭнахуеит еиҳау аҩаӡарахь. Аконференциа актәи амш аҳәаақәа ирҭагӡаны иазгәаҭан амилаҭ ҵарадырратә политика аиҭарҿыцраз астратегиатә ҟазшьа змоу амҩақәа ралԥшаара, аҵаҩцәа рдыррақәа реизырҳараз абжьаратә ҵараиурҭақәа рҿы аинновациатә ҵарадырратә системақәа ралагалареи, ашколқәа лҵшәа бзиалатәи русура аиҿкааразы иҟаҵатәу алацәажәареи, иара убасгьы аамҭа иқәнаргыло азҵаарақәа рыӡбара алыршареи уҳәа ирацәан аинтерес зҵоу атемақәа. Урҭ зегьы Аԥсны азы имаҷым аҵакы рымоуп, аха зегьы ирхадароуп аԥышәа еимадара ҳәа алылкааит аҵарадырра аминистр ихаҭыԥуаҩ Медеиа Ченгелиа. Зегь здыруа ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам. Арҵаҩы есымшагьы аҵара иҵалароуп. Убри азыҳәан аԥышәа еимадара захьӡу ҳара ҳԥышәа дара ираҳаит, дара рԥышәа ҳара иҳаҳаит, иаҳзымдыруаз еиҿаҳҵааит. Ҳапроблемақәа маҷӡам, аҵарадырра аҟны апроблемақәа арагьы имаҷӡам, Урыстәылагьы имаҷӡам. Уагьы ирымоуп апроблемақәа ирацәаны, урҭ рпроблемақәагь ҳара иҳаҳаит. Аха ишԥаҟаҵатәи, ишԥазнеитәи ииашаны абри аҵарадырратә апроцесс аҟны ҳәа, абриоуп еиҳарак азҵаарақәас иқәгылаз. Ҳашԥазнеири, ишԥаҳааӡари иахьа ҳҵаҩы ииашаны амҩа дышԥақәаҳҵари? Абри апроблемақәа ауп еиҳаракгьы убас еиҿкааны иҟаз асалон аҟны, иара аклубқәа рҟынгьы. Ас еиԥш аҵарадырратә салон амҩаԥгара зԥхьагәаҭоу ԥшаангьы уажәнатә иҟоу азҿлымҳарала еилкаауп уи амҽхак сынтәатәи аасҭа акыр ишыҭбаахо. Иҳәатәуп уажәтәи асалон аусура зҽалазырхәырц зҭахыз рыбжьара ишырацәаҩу, еиуеиԥшым амзызқәа ирхырҟьаны изымааз, аха урҭ зегьы анаҩстәи аконференциақәа ирылахәхарц шырҭаху атәы аарыцҳаит. Аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр ихаҭыԥуаа рпресс-конференциаҿ ирзааҭгылан егьырҭ азҵаарақәагьы. Елана Лашәриа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр ихаҭыԥуаа Дмитри Гәарамиеи Медеи Ченгелиеи репресс-конференциа аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥш уаха «Амш еикәшара» иацу аҟны. Нарҭдырреи адәынтәи афольклорҭҵаареи рцентр хәышықәса аусура алҵшәақәа ирылацәажәон иахьа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Аԥсуаа рфольклор аизгареи аҭҵаареи астудентцәа уахь радыԥхьалареи хықәкыс иҟаҵаны, ҳтәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭа аректор Алеко Гәарамиа иқәҵарала иаԥҵан ари ацентр. Уи хәышықәса иалагӡаны имҩаԥнагеит аекспедициақәа жәпакы. Ацентр аусура инарҭбааны ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Аԥсуаа рфольклор аизгареи аҭҵаареи аус хацыркуижьҭеи акрааҵуеит, аха иахьа уажәраанӡа иҟоуп иҭҵаамкәагьы иҟоу ахырхарҭақәа. Ҳәарада, акыр шықәса раԥхьа иҟаҵаз анҵамҭақәа аԥсуа фольклор ахьтәы фонд иахәҭакны иҟоуп, аха аамҭа цацыԥхьаӡа ицәырҵуеит атеориақәеи агәаанагара ҿыцқәеи. Иаҭахуп урҭ хшыҩзышьҭра рыҭаны аҭҵаара, атехникатә хархәагақәа рыла аматериалқәа рынҵара, рыҵәахра. Абас еиԥш иҟоу ахықәкы шьҭыхны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иаԥҵан нарҭдырреи адәынтәи афольклорҭҵаареи рцентр. Нарҭдырра ацентр ауниверситет аҿы аиҿкаара хықәкы хадас иамоуп изызҳауа аҿар рыҩныҵҟа аԥсуа фольклор апрестиж ашьҭыхра, аинтерес дыркра, заԥхьаҟа афольклорист мамзаргьы аетнограф изанааҭ ала аҵара иацызҵарц зҭаху аҿар ралԥшаара, урҭ ацентр аусура радыԥхьалара, иааизакны иуҳәозар, аԥсуа фольклорҭҵааҩцәа рабиԥара аихаҳара. Хәышықәса иалагӡаны ацентр имҩаԥнагеит акыр зҵазкуа аусурақәа, еизгоуп хәы змам анҵамҭақәа. Аԥсны аҩныҵҟа еиԥш, уи аамҭазгьы иҭыжьуп урҭ еидызкыло аизгақәа. Аекспедициақәа мҩаԥган иара Аԥсны аҩнуҵҟа адагьы, хԥа-ԥшьба експедициа аԥсуаа рацәаҩны иахьынхо Ҭырқәтәыла ареспублика аҟынгьы. Абраҟа еизго аматериалқәа зегьы асистема рзура иаҿуп иааиԥмырҟьаӡакәа. Афольклор ажәларқәа зегьы рышьақәгылара, рыбзазара шьаҭас иамоуп. Аԥсуа фольклор иагәыцәны иагәылагылоуп Нарҭаа репос. Нарҭдырреи адәынтәи афольклорҭҵаареи рцентр аиҳабы Зураб Џьапуа иҳәеит, афольклор ҳаԥсҭазаара зегьы мҩақәызҵо акәны дшахәаԥшуа. Аҭҵаарадыррала иуҳәозар, афольклор ари ҳаԥсҭазаара зегьы-зегьы шьаҭас иамоу, уимоу имҩақәызҵо цәырҵроуп. Убас ауп ишеилыркаауа аҵарауаа. Избан акәзар, иара амифологиа ахаҭа ҳгозар, убри амифологиаҿ иҟоуп ауаҩы иԥсҭазаара абарҭ акодқәак рҳасабала имҩақәызҵо. Насгьы ҳахәаԥшып Нарҭаа репос. Ари аԥсуаа Кавказ ажәларқәа ҳрылазыргыло. Уи Кавказаа зегьы адунеи аҿы убас еиԥш ирылҷҷаҳау иҟазҵо баҟа дуӡӡоуп. Нарҭдырреи адәнытәи афольклорҭҵаареи рцентр аиԥш зеиԥшроу ыҟам, уи амоуп ахатәы емблема, асааит. Уаҟа иубар улшоит ацентр имҩаԥнаго аусура зегьы, афольклорист ҿарацәа излахәу аконференциақәа уҳәа жәпакы аматериалқәа. Альбина Жьыԥҳа, Ҭемур Гәылхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ауаҩы изинқәа рыхьчаразы аҭакԥхықәра зыдҵоу Дмитри Маршьан ажурналистцәа рзы имҩаԥигаз апресс-конференциаҿы еиҭеиҳәеит атәылаҿы ауаа рзинқәа рыхьчаразы аҭагылазаашьа зеиԥшроу, напхгара зиҭараны дыҟоу аусбарҭа ахықәкы, ԥхьаҟатәи агәҭакқәеи ртәы. Иара иажәақәа рыла, аусура иалагарц азы иаԥҵатәуп аусбарҭа аилазаара. Уи атәыла абиуџьет аҿы иарбазароуп. Уи аусбарҭаҿы иаԥҵазароуп аконституциатә зинқәа рыҟәша, иара убас аинформациа азинтәи аексперт-аналитикатә ҟәшақәеи. Дмитри Маршьан ажурналистцәа агәра диргеит ауаа рзинқәа реилагара ишақәҿырҭуа. Амедицина аганахьала апроблемақәа ҳамоуп, аекологиа аганахьала, нас абри аҭакреи аҭыжьреи аганахьала уагь азҵаарақәа ҳамоуп, аҭакԥхықәра змоу ауаа зны-зынла дара иҭаку рахь рхы бзианы иаадырԥшӡом. Уи ауаҩы ацәгьара данақәшәалак, ацәгьа ҟазҵо ауаҩы, иара уҩыза аԥсҭазаара алихызар ауеит, даҽакалагьы дақәшәазар ауеит, аха уи иара иҿырԥшны, иара уихәаԥшны, ахымҩаԥгашьа ухәы ақәуршәароуп, избанзар, уара аҳәынҭқарра уаҩуп ҳәа азакәан наугӡарц уҭахызар, дара зҿу аус уахаҵгыланы, иагьа апровокациа аҟазаргьы, аҳәынҭқар уаҩуп ҳәа уазнеилароуп. Нас апроблемақәа иахьа Аԥсынтәыла иҟоуп ауаа ахьынхо, апроблемақәа рымоуп, зышьаха, зымаха змам ауаа ахьынхо, алифтқәа рымаӡам, аус ауӡом, аӡгьы апроблемақәа ҳамоуп, аӡы аганахьала. Убри азыҳәан сара сызхәаԥшуа азҵаарақәа урҭ алшара иахьа исынаҭоит апарламент аҿы ишьҭыхны, баша иаҭшьны аҳәара акәымкәа, иара ишахәҭоу ажәа, азҵаара шьҭухызар, аҭакԥхықәра змоу иҟны инаганы, иахьынӡалшо ириашаны убыс иҟасҵартә аҭагылазаашьа сымоуп иахьа. Иахьа имҩаԥысит Аԥсны ажурналистцәа реидгыла аизара ду. Уи иалахәын ареспублика амассатә информациа ахархәагақәа русзуҩцәа. Аидгыла еиднакылоит 89-ҩык ажурналистцәа. Зҵаара хаданы иқәгылан ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы иалхра. Иаартыз абжьыҭарала аделегациа реиҳараҩык, аделегатцәа реиҳараҩык Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩыс Руслан Ҳашыг иҟаҵаразы рыбжьы рҭеит. Руслан Ҳашыг ателеканал Абаза ТВ днапхгаҩуп, ауаажәларратә палата далахәылоуп. Ажурналистцәа реизара ду аделегатцәа рыхьӡала ашәҟәы наишьҭит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Уи аҵакы аделегатцәа иреилыркааит атәыла ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит шәеизара ду аартра амш. Ишәзеиӷьасшьоит ԥхьаҟатәи арҿиаратә еихьӡара ҿыцқәа. Аԥсуа милаҭтә кьыԥхь ажурналистика ирымоуп атрадициа ҟаимаҭқәа, аҭоурыхтә ԥышәа ду. Уи ахыҵхырҭаҿ игылан ҳмилаҭтә профессионалтә культура ауасхыр азышьҭазҵаз Дырмит Иосиф-иԥа Гәлиа, насгьы уи ицнагаҩцәа. Амилаҭтә кьыԥхьи апублицистикеи рырҿиара, реизҳараҿы ароль ду нанагӡеит раԥхьатәи аԥсуа газеҭ Аԥсны. Иахьа Аԥсны аҳәынҭқарра еиуеиԥшым аинформациатә мыругақәа рҿы аус зуа ажурналистцәа рԥышәеи рбаҩхатәреи, ражәа амчи анырреи рхыԥша ӷәӷәоуп. Ҳаԥхьаҟагьы уи назыгӡаша аҿар рыҵагылап ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара ҳтәылаҿы Аконституциала ишьақәырӷәӷәоуп дарбанзаалак ауаҩытәыҩса, дарбанзаалак ажурналист иаахтны, аргама игәаанагара ацәыргара азин изҭо апринципқәа, аԥҟарақәа. Уи аҳәынҭқарратә система амчхара зырӷәӷәо азакәанԥҵаратә еихьӡараны иҟоуп. Аԥсны анапхгара ақәгәыӷуеит ҳжурналистцәа 1992 шықәсқәа рзы Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аӷьеҩҳәа рыбжьы рганы аинформациатә блокада ишаҿагылаз еиԥш, ԥхьаҟагьы ишазықәԥало жәлары зегьы рыбзоурала иалыршо ахақәиҭреи ахьыԥшымреи реиқәырхара, амилаҭтә идеиа аӡыргара. 330 метра афымца мҩангагатә цәаҳәа рӷьычит Тҟәарчал ақалақь аҿы. Уи иахҟьаны трансформаторк аусура аанкылатәхеит. Иахьазы Тҟәарчал зегьы фымцала еиқәзыршәо егьи атрансформатор зыхьчо мыругак ауп. Афымца цәаҳәаҿы еиԥҟьарак ҟалар, атрансформатор аусура аанкылар алшоит. Афымца мҩангагатә цәаҳәа аӷьычра афакт азы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа аусҭҵаара мҩаԥыргоит. Аҭыԥ аҿы аус руеит иара убас Амшын Еиқәафымцамч аусзуҩцәа. Иахьа шьыбжьон дысзасит мастер еиҳабы Тҟәарчал ГРЭС ҳәа аподстанциа аҟынтәи, абри аркра, арцәара управление зегьы-зегь ҟазҵо, кабель даара аура дуны ишыҟамыз, иҿахҵәаны ишыҟамыз ибеит, избанзар аркра, арцәара даналага аус ауӡомызт, ус ауп ишгәеиҭаз. Нас дахәаԥшуа иҵас ахы инаркны аҵыхәанӡа 150 метра, ориентировочно 150 метра кабель ыҟаӡамызт. Ҳцеит ирласны урҭ, убри аслужба аиҳабы егьи ицқәны аспециалистцәа ҳцеит, ҳаннеи иҵегьы уаҩҵас ҳанахәаԥш, иҵегьы иахьагқәаз ҳбеит, иҵегьы иахьагу уа щит управления зыхьӡу аҩныҵҟагьы перемычкақәа ирымазгьы урҭгьы ыҟаӡамызт, аҵыхәтәаны зынӡаск ибзианы ҳандәықәла, адәахьы уи аҵкыс идуз, уи аҵкыс иауз акабельгьы иҿахҵәаны, акабельный канал зыхьӡу иҭганы ишыӡыз. Уажәы иаркуп, атрансформатор иаркуп, избанзар лашара ду изааныжьӡом, аха даара ишәарҭаны иаркуп. Абри релейная защита ҳәа изышьҭоу абжеиҳара аус уӡом. Ианырӷьычыз, ианыргаз, уажәы иахьа даара ицәгьоуп аҳәара, избанзар уи аҿакра, аҿыхра, абри арцәарагьы рыԥсра уаналагалак, усҟаноуп ианубо. Иахьа аус иуан, иаҿыхны амасла иҭеитәырц егьи даналага, аус уӡомызт, ус ауп ишгәеиҭаз. Иацы иҟало, жәацы иҟало, иҳәара цәгьоуп, иахьа убра хәлаанӡа убра ҳаан, иагқәа зегьы, зегьы, зегьы аилкаара даара ҳадхалеит, макьана иҵегь ак цәырҵыргьы ауеит. Уаҵәы ашьыжь шаанӡа ицоит, убри знапы ику, убри зегьы, зегьы акабельгьы рыманы ицоит. Ҩымш, хымш, изаҟа иадхало, ишрылшо, хәлаанӡа аус рулоит, даара агха бзиа, агха ӷәӷәа ҳзыҟарҵеит, даара. Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә культуратә ҭынха ахьчареи рзы аминистрра Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи ианаҭеит Урыстәыла амилаҭтә театралтә премиа «Ахьтәы сабрада 2015». Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартист Хьыбла Герзмаа ари апремиа ланашьан аспектакль «Медеиа» аҿы иреиӷьӡоу аԥҳәыс лроль ахьыналыгӡаз азы. Даҽа жәабжьк Аԥсны акультура аԥсҭазаараҿынтәи. Аԥсны акультура аминистр Ельвира Арсалиа зхадараҿы дыҟоу Аԥснытәи аделегациа алахәхараны иҟоуп Санкт-Петербург имҩаԥысуа ахәбатәи жәларбжьаратәи акультуратә форум. Уи азкуп еицырдыруа аурыс композитор Сергеи Прокофиев диижьҭеи 125 шықәса аҵра. Афорум мҩаԥысуеит декабр мза 1 инаркны 3-нӡа, уи аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсни Урыстәылеи ркультура аминистррақәа рнапы аҵаҩрараны иҟоуп 2017 шықәса рзы аусеицура аплан. Ирацәаҩуп Аԥсны еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аҿиара зыԥсҭазаара зегьы азызкыз аҵеицәа. Убарҭ руаӡәык, аспорт азҟаза Валери Логәуа 75 шықәса ихыҵра азгәаҭан Аԥсны аспорт азы аҳәынҭқарратә еилак аҟны. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҳәынҭқарратә ахәыҷтәы спорт школ аиҳабы, Аԥсны аспорт зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Валери Андреи-иԥа Логәуа 75 шықәса ихыҵра идырныҳәалеит Аԥсны аспорт азы аҳәынҭқарратә еилак аҟны. Аспорт азыҳәан аспорт иара акомитет амацара акәӡам, ари Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо аспорт азыҳәан даараӡа акрызҵазкуа мшуп, ишыжәдыруа еиԥш, иахьа ҳаҭыр зқәу, аспорт иазҟазоу, аспорт ду Совет Соиуз аныҟаз аахижьҭеи олимпиатә хәмаррақәа инаркны, егьырҭ аспорт хкқәа рҿы даараӡа имаҷымкәа аџьабаа збахьоу, ари ихьӡ иааркьаҿны ус баша-машагьы аҳәаразы даараӡа иуадаҩуп, ари иҭоурых дууп, иҭоурых даараӡа иҵаулоуп, аџьабаақәа збахьоу уаҩ бзиоуп. Валери Логәуа Аԥсны аспорт ашьақәгыларазы илагала маҷым. Аҟәатәи апедагогикатә институт афизика-математикатә факультет аушьҭымҭа арратә маҵзура данахыс ашьҭахь, акомсомол аус азиуан анаҩс аргыларатә трест аҿы. Аамҭак азы аԥсшьарҭатә ҩны «Агәыӡера» напхгара аиҭон. Аха, хымԥада, иналукааша аамҭаны иԥсҭазаараҿы Валери Логәуа иԥхьаӡоит Аԥсны аибашьра иалагаанӡа 17 шықәса ирылагӡаны Аԥсны аспорттә хеилак инапхгара аҭара. Аҷкәынцәа абра сааган, саҳаҭыр рбаны, ажәа ирҳәаз убри даара угәы ҟанаҵоит. Аламыс ҳаман, апату ҳаман, абас ҳаицныҟәароуп, усҟан аусқәа зегьы ибзиахоит. Аспорт комитет аҿы 17 шықәса ара аус зуеит, иахьагьы спортшкола аҿы, республиканская школа аҿы аус ахьызуа 15 шықәса ҵит уигьы. Аҿар срыцхраауеит, аус зуеит. Макьана аус зур аӷьараҳәа сыҟоуп. Напхгаҩык иаҳасабала Валери Логәуа деиҿкааҩ бзиан, идыруан аус ицызуаз иколлегацәеи аус зыдиулоз аҿари ииашаны рызнеишьа. Аибашьра анцоз ашықәсқәа раангьы Валери Логәуа напхгара ззиуаз аспорттә наплакы ақәҿиара дуқәа аанарԥшуан. Валери Андреевич инапхгарала усҟан 45 аспорт хкқәа ҳаман убысҟан Советский Союз аныҟаз, ҩыџьа инструкторцәа ҳаҟан, ну, аусгьы цәгьамкәан еицаҳуеит. 10 шықәса аус еидаҳулеит, ус аибашьра иалагеит. Убри 10 шықәса рахь олимпийская чемпионка Саида Гәымба 80 шықәса рзыҳәан Москва олимпиада иҟаз убри даиааит. Ақәҿиарақәа даара ирацәан убысҟан аспорт СССР анаҟаз. Аибашьра иалагеит. Аибашьраангьы абра ҳпапкақәа хәыҷқәа ҳаманы Гәдоуҭаҟа ҳцан, убраҵәҟьа аус ҳуан. Убраҵәҟьагьы ҳара афутбол еиҿаҳкааит, атлетика лас еиҿаҳкааит. Убри Гагра анҭадырцәа ашықәс азыҳәан иаразнакала ҳамҩа анҭацәы, ҳфутболистцәа Новороссийск всероссийский, всесоюзный турнир ҳәа рхы аладырхәит. Убысҟан даара џьашьахәы сиркит зегьы-зегьы, абри шԥашәылшеи, абри шԥаҟашәҵеи, аибашьра шцогьы ҳаха, нас иҟаҳҵеит. Валери Логәуа Аԥсны аспорт аҿиареи аҿар реиҵааӡареи аус иахьа уажәраанӡагьы қәҿиарала инапы алакуп. Наала Қаҩԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Асабшаҽны Гәдоуҭа имҩаԥысуеит СССР аспорт азҟаза Муса Егзеков иаԥхьахәқәа ргаразы аиқәԥараз жәларбжьаратәи атурнир. Уи аҽазыҟаҵара шымҩаԥысуа еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Сынтәа ари атурнир ҳреспубликаҿ хәынтәны имҩаԥысуеит. Уи рхы аладырхәырц Гәдоуҭаҟа иаахьеит Даӷьсҭан, Ҟарачы-Черкесск, Ҟабарда, Аахыҵи Нхыҵи Уаԥстәыла, Краснодар уҳәа ркомандақәа. Аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп Аԥсны еизгоу акомандагьы. Ианакәызаалак ари атурнир иалахәхарц Аԥсныҟа иаауеит Нхыҵ Кавказ иреиӷьӡоу аспортсменцәа. Убри аҟнытәгьы араҟа аиааира ихьӡара дууп дарбанзаалак аспортсмен изы. Аԥышәа ду змоу азыҟаҵаҩ Ӡука Бениа ҳаиҿцәажәараҿы изгәеиҭеит Аԥсны ари аспорт хкы арҿиараҿы Муса Егзеков илагаламҭа. Агәыӷрагьы ааирԥшит ҳаспортсменцәа араҟа қәҿиарала иқәгылап ҳәа. Хәышықәса ҵуеит абри Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо, абри ахәыҷқәа ахьықәгылоу ашәырҭқәа ҳәа изышьҭоу, убарҭ инаркны рызегьы лафахәы рацәаӡаны, 10 000, 8000, 11 000 мааҭ еиҵоу аӡәы иоуӡом. Даара цхыраа дуӡӡа ҳзиуеит. Иахьа араионқәа зегьы нас иаҿуп, аха нас иҵегьы иҽырӷәӷәаны иқәгылозар бзиоуп, избанзар иара ара атурнир мҩаԥаагараны ҳауп, иара ишихәҭоу еиԥш пату иқәҳҵар, абри ҳҭахуп ҳазегьы. Команда еилазаараҿ згәыӷрақәа здырҳәало дреиуоуп Гәдоуҭатәи аспортшкола ааӡамҭа Инал Кетиа. Мышқәак раԥхьа иара Пермь имҩаԥысыз атурнир аҟны ԥшьеиԥыларак рҟны даиааины, афинал аҟны Чечентәылатәи аспортсмен иҟны очкола 5-4 ҳәа даҵахеит. Ари ихьӡара дууп, избанзар икапантә категориа аҟны иқәгылон Урыстәылан иреиӷьӡоу аспортсменцәа. Урыстәыла асборқәа рышҟа ҳаргоит, убра аҽазыҟаҵарақәа ҳалагоит, абри маи месяц азы общая Россия иҟалоит, убра аиааира ҳгап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Муса Егзеков иаԥхьахәыгаразы раԥхьатәи амш аҽны еиԥылоит иаҳа имаҷу ақәратә категориа иаҵанакуа амҽыша аҽны аиҳабацәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ноиабр 26 рзы Пятигорск ақалақь иреиҳау азал «Россиа» аҟны имҩаԥысуеит «Без компромиссов» зыхьӡу апрофессионалтә бокс ахәылԥаз. Уаҟа 72 кьыла зкапануа рыбжьара раԥхьаӡа акәны Аԥсны ахьӡала дықәгылоит ҳаспортсмен Саид Смыр. Иара иеиндаҭлара шәахәаԥшырц шәылшоит Бокс ТВ аканал аҟны ишиашоу ицо аефирала. Аиндаҭларатә хәылԥазы иалагоит асааҭ 18 рзы. Аԥсны аминистрцәа реилазаара ақәҵарала Аконституциа амш асабша иахьақәшәаз инамадан, иааиуа ашәахьа, ноиабр 28, ԥсшьара мшны иԥхьаӡоуп. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауа ала, асабшеи амҽышеи амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит иҳараку аҳаирқәыӷәӷәара. Уи иабзоураны амш бзиахоит, аха ихьшәашәарахоит. Аҳауа ԥхара ҽынла 17 градус рҟынӡа инаӡоит. Ҿырԥшылатәи аҳауа ацәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 90 процент ҟалоит. Аԥша изаатуп секундк ала аласра 3-5 метр, 7 метрак рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ашәахьаҽны ақәа леиӡом, аԥсҭҳәақәа хылоит. Аԥснытәи ашьхақәа ираԥну, аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 4 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит, ҽынла 7 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Ԥсҳәы уахынла 5 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит, ҽынла 6 градуск рҟынӡа. Лаҭа уахынла 3 градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла градус, ҽынла 15 градус. Тҟәарчал уахынла 2 градус, ҽынла 11 градус рҟынӡа. Очамчыра уахынла градус, ҽынла 15 градус ыҟоуп, Гәылрыԥшь уахынла 2 градус, ҽынла 15 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, Гагра уахынла 2 градус, ҽынла 16 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла градус, ҽынла 15 градус рҟынӡа инаӡоит, Гәдоуҭа уахынла 2 градус, ҽынла 16 градус ыҟоуп, Афон Ҿыц иахьаҵанакуа уахынла 3 градус, ҽынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 2 градус, ҽынла 16 градус. Амшын аӡы аҟәандара 17 градус ыҟоуп. Ацәқәырԥара аҳаракыра еизадоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа. Уаҵәы ашьыжь ихьшәашәазар, иааиуа аԥшьаша ақәа леиуеит. Аԥсшьара мшқәа ирыцааит, агәалаҟазаара бзиа аманшәалареи сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит аҩашаҽны. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.